Mana ini orang? Katanya mau datang ke rumah. Nggak sampai-sampai. Ada mau kerjain ya? Mana nih? Tuh. Mon. Mana ini bocahnya? Gua bagi duit dong. Gua beli air di jalan. Tahu ada nggak nih di gua? No, no, no. Bantu. Set, kayak amat tuh bocah. Datang-datang ngobat kopi, rokok gua diisep. Terus minta duit lagi. Lah, lu nggak mau balik lagi? Kagak, lu ngomongin gue ya? Kagak, siapa yang ngomongin lu sih? Dia diem-diem aja di mari ngopi. Apa sih? Ya udah, aku bagi rokok lagi, Bang. Set, bener-bener lu. Udah lagi minta rokok lagi baik. Ngapa sih? Gitu. Ya udah ya, nih. Tuh. Two hours later. Lu masih mau gue temenin kagak? Ya mau lah. Ya udah, sono siapin gua kopi sama rokok lagi tuh. Set, bener-bener lu. Iyalah, gua kan anak raja. Ya udah iya, gua beli nih. Gitu dong kalau sama temen mah. Oke banget tuh bocah. Minta temenin aja kemauannya banyak banget. Tahu nih duit gua tinggal berapa nih. Gua ngumpanin dia doang. Hah. Kopi lu nih. Tuh. Lah rokoknya mana? Nih, tuh. Itu dong lo, baru kawan gua. Kopi buat gua sendiri ya? Ya udah iya. Lu bentar bikin lagi ono. Iya udah. Ntar gua bikin lagi ntar. Oh iya Mon, gua minta rokok lagi 3 batang ya. Udah ambil tuh. Kopi gua masih banyak tuh. Pusat kempes amat ini. Ya lu kagak ngerokok, Mon. Weh, kodok bule. Apa sih? Gua nanya, lu ngapa kagak ngerokok? Gimana mau ngerokok? Rokok tinggal 3 lu ambil semua. Gila. Lu mah soke banget sih. Tapi lu duit punya kan? Ale lu ada. Bebes PA. Ya udah ini rokok buat gua pulang gua. Wah, sengke banget lu, pelomang. Gila.